Canaka warnan dukan ida. Sang Brahmana. Inggih Ratu pamekas, ida dané pangrenga sinareng sami, tan sida antuk titiang mirdartayang indik brahmantian. Inggihan kawéntenan linggih Ida Anak Lingsir pamekas Ida Sang Brahmana. Koné bali duwé Eh, né to déwa, parekan Ida Sang Nata ané ada dini di Puri Girja, kéngkén, kéngkén. Makejang kadi rasa bani déwa, néh tehang, koné manut kapining gatra, manut kapining surat kabar. Gumi Baliné luwih mautama, ortané déwa. Uda manusané sugan. Dong tekaning teka, disubané lantas tlektek-tlektekang bapa, dadi nu kalit. Buka kéné kadi rasa, jadma ané ada di Bali jeg makejang sugal, kéngkén jeg kepehan témbok, dugasané lan to jeg cara di magan to, raos i déwané di tepengané buka jani, tatkalaning sampean bapa. Halo, sebab manuturan. Mirib i déwa kadén suba mireng, i déwa suba madingehang, akéngkén raos yata satuan bapa kadén. Bapa suba madarsana alus nyenanaké buka bapa tatkalané ngraos. Duleg cai mani mapalih. Jani melahang bet-betang kuping cainé nah. Nyak kadi rasa buka sesenggaké. Bapa nyatbat cai Aji Bunga dadi jeg bacin. Tai angon cai ngwales to. Mirib Bandung, mirib nyak kadi rasa, tegarang-tegarang pinehin nah. Tuna pangrasa. Saja cai tuna budi. Yan kekéné kadi rasa takeh cai ngraos ngajak nak tua, nyak kadi rasa cara satuané berpikir malu, mara ngomong, jak ulah-ulah ngraos anaké buka cai. Yan kéné to, tuna pangrasa, tuna panglodika nyen anaké buka cai. Eh, tegarang, tegarang, pikir nah. Parekan Makadi punika inggihan pangwales makadi Ida Brahmana. Wih. Déwa Ratu Agung sada bangras. Ri kalaning nempalin makadi pidabdab yata baos makadi anak lingsir olih Sang Pinaka Parekan. Sudah titiang Bapa, bapa jelema tua saja bapa. Yadiastun ké makacang, makomak, mataluk berek, sing ja maragatang lut, maka tutut di depengané buka jani, tiang sing ja percaya, sing ja ngugu apa luir ané sapuang bapa. Mulih bapa ka pondokan. Jani kéné po, pabedikin bapa nyatua, pabedikin bapa ngraos, maka tutut nyak kelawan sing. Mulih, mulih bapa, mekat. Yén alih té mayusa yata umur lamun bapa, senang yén bapa introspeksi diri yén cara jani mulat sarira, petilesang ragané suba madan tua, oh, yan bok suba cara di airport Tuban, gigi suba keliling kota pawai, oh. Patutné anaké buka bapa, cucu empu jumah, oh. Iya, duh, piangan. Iya, mati. Buina melahang padingehang munyin tiangé, Bu. Melahang, bet-betang kuping bapané, mirib bapa curug, né ada bulun siap, melahang kilinin, pang pedas ban bapa madingehang, yan alih té beneh né to. Bapa maumur muné sing patut ngendah pelat ri sajeroning nyet bapané, idup bapa tuah ngantiang ané madan mati. Ya. Daniyo ujang awak sinteri. Apa? Do mapi-mapi pradnyan, do mapi-mapi ririh, mapi-mapi maang darma wacana lantas dini. Awak mula belog, kadi rasa makilit ri sajeroning padéwékan, mapi-mapi pradnyan, mapi-mapi ririh, maang piteket, maang pitutur, makejutut. Mekat, mekat, Bapa.